gohlom merdeka Indonesia. Oh, kata nyoe ulama jameun beda. Hana beda, ulama inoe pih ata ulama jameun mah beda karena tanyoe beungéh teugai keu ulama inoe. Nek tanyoe meunan cit na geukheun keu ulama jameun na. Ha, beungéh keu ulama jameun cit. Meunyoe tanyoe cucoe beungéh keu ulama, nyan tanda nek teuh pih ureuëng teunak ulama. Man keu tanyoe ada peugah nyan na. Ha, jadi saban mandum. Hanjeuet pisah. Ulama ngon masyarakat nyan hanjeuet pisah. Karena ulama nyoe dari masyarakat, masyarakat nyoe adalah ureuëng nyang mengayomi ulama. Nyang keu nyan, jeuet jak bak ureuëng zalim, bék tapeugah nyan, "Ah, ma teungku, teungku lawét nyoe nyang ka pajoh bu ngon pemerintah nyang zalim ini itu nyan," nyang hana pih neubeuet. Ha? Nyan. Jeuet, ilzam, payah geujak. La amral ikram, kan geujak geupeumulia awaknyan kon. Geujak karena meuhana geujak na disakiti lom rakyat teuh. Nyan, titu-titu kutablang hana deh peugah contoh. Nyan hana geujak, payah antri meujeuem-jeuem. Payah geujak kat pajoh bu-bu geupeugah lé sikrek, bèk tuwoe nyoe titu kutablang harus tapeusiap baju. Bèk neupeugah-peugah hana roh. Ha? Roh para ulama, adak jameun kan roh, aku dah cerita payah dan. Teungoh kondisi lagèe nyoe, iteunak-teunak teungku, diteunak-teunak dayah. Ha? Nah. Man bèk tapeugah panyang that ilèe. Jadi, nyang ngieng na, neucép-cép, hanjeuet pisah ulama ngon, yaitu masyarakat. Nyan meunyoe ka tapisah ulama ngon masyarakat, tapeugah ulama nyoe hana beutôi nyan, nyan ka tapeugah droe laju hana beutôi. Sabab mak geutanyoe ngon ayah teuh pih nyang tukang peunikah ulama. Ureueng sesat nyan nyang tukang peunikah, ureueng tapeusesat geutanyoe. Ha, ureueng nyang tapeubrok geutanyoe nyan nyang tukang peunikah. Nyan na, nyan reuloh, reuloh. Ka reuloh laju agama. Ha, jeuet jak. Ya, ureueng nyang kana ileumèe ka geudoh. Peue, walaupun karena geuyakini meunyoe han geujak disakiti atau hana gèt ibadat rakyat. Nah, bah. Jadi, meunyoe seandai jih disakiti, meunyoe seandai jih han geujak gobnyan, nyoe rakyat brat treuk, dipeugah program macam-macam ju. Nah, dipeugah program nyoe masjid harus tôp bai teukat. Ha? Bang kana teungku, alah bèk masjid nyang bèk tatôp. Peulaén teutap tamong bacut. Ha. Jadi, na meutheun bacut. Na meutheun bacut. Nyan lagèe ai. Hana payah-payah that tapeugah. Ulama-ulama nyan rayeuk that jasa. Ha? Maka jih ureueng nyang nyaman dalam beribadat nyan rayeuk that jasa. Nyang ka jeuet jak, ka jeuet bèk meusalah ulama. Ulama nyang meungon ngon peumeurintah pih bèk meusalah. Droeneuh hana meungon pih leubeh gèt lom. Neudoa beutiga, sabab doa droe teurimong. Nyoe doa ureueng jih ka meutheun-meutheun bacut. Jadi bèk peugah-peugah brok gob. Tapi meuhana gobnyan pih doa-doa nyoe ipeupa watèe teuloh. Ha? Mandua nyoe penting. Jadi bèk salah-salah sangka. Mandua-dua pun penting. Hana deuh, ha. Doa geutanyoe mudah diterima oleh Allah. Karena tanyoe hana roh lam perbuatan geutanyoe. Tanyoe seulamat. Bèk peugah-peugah droe geuh, bèk peugah-peugah droe geuh, ka droe paleng brok. Ha, itu nyang hana roh, nyang hana ipakèk, doa ju tiga. Keu masyarakat, keu rakyat. Di ureueng jak pih teungoh geuseumiké kiban cara nyan. Meukilik-kilik, kilik-kilik, meukilah lé paro geuh. Ha? Ha, bèk takheun lé geutanyoe nyang na. Peue droe-droe na jeuet keubuet ngon patah pha-pha geuh. Bak kilik-kilik. Kiban cara beugét rakyat. Ibeudôh lam lé ureueng laén, itu nak bayang-bayang lom. Bèk roh geutanyoe. Ha? Jadi pakat dia teungku ya. Pakat teungku laén tu. Teunak teungku nyoe. Nyan ban. Wattaraba alaihim, dan mubolak-balik di ateueh mereka itu urusan siasat, urusan politik, maka wajéb di ateueh mereka oleh menerima undangan, kan tapatuh keu awaknyan, tetapi tapelihara maslahah makhluk sehingga bèk dituka taki wilayah. Nyan tujuan jih. Ha? Geujak lé para ulama geumeungon, ha? Nyang watèe troh dayah nyan, na geutala'al badru alaina lom. Hana salah, meunan lôn peugah keu jih lé phon. Hana salah nyan, keupeue tala'al badru alaina, mangat ibi bilék saboh. Ha, bai éh lam geureumpok meuria sabe santri sayang geuh. Ha, sakét dikeunong malaria, tala'al badru alaina, ka geureumpok meuria. Kan keudroe geuh pih, meunyoe keudroe nyang hana beutôi. Keu rakyat, man awak dayah hana keu rakyat. Nah, bukan keudroe nyan. Kon keudroe nyan, keu ureueng dayah. Nyan rakyat, ureueng dayah bukan. Ha, li ra'iyah, jeuet keu rakyat. Mengaji ibadat mangat. Mangat na seumeujid saboh, mangat na musala saboh. Geutala'al badru alaina ju. Nyoe ka bocor rahsia. Ka hana peue. Lôn ka lôn bocor rahsia, lôn baca nyang tuléh. Uma biar ka bocor rahsia kamoe peuti ban tajak, bi, bi, bi. Teungku rupanya ngieng kai geuh, tala'al badru alaina mangat na bilik, ya. Kon sayang geutanyoe. Sayang cit na, bèk sayang hana cucu lé sayang laju. Ha? Sayang hana lé korupsi, ya, tika doa sabe, ya, beujroh, ha? Nah, bak tanyoe Teungku teuh hana urusan sapeue, urusan manusia nyoe beugöt kan. Ha? Droe-droe ka geupeuhabéh watèe nyan di ulama nyoe, cit nyan tujuan geuh. Hana. Nyang jak tudoh-tudoh lawét nyoe, nyang nan tu ma kaya droe geuh ini tu, hana, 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 hana tuoh. Hana tuoh, hana rasa jeuet Teungku lom. Sidroe tu baru neubeuet tu kan tuoh kan. That tu. Man salah muphom. Ha, hanjeuet pisah-pisah ulama ngon rakyat. Ha? Ya, sabab hana nyang, sabab dia ka dari nek tu. Oh, beungèh tanyoe. Pane jeuet beungèh? Yah tu meuikat. Oh, yah tu hana. Nek tu meuikat. Hanjeuet, hanjeuet. Hanjeuet peugah-peugah, ya. Ha? Keucuali hom na ureueng nyang hana meunikah lé ibu-ibu di gampông. Nah. Keu nyan na. Nyan na. Nyan na. Nyang keu model. Ha? Nyang meunikah keudroe nyan na, icom lasah ibu na. Nyang nyan model ureueng, nyan na. Ya, peugah tu hana meurusan ngon ulama. Ulama Pancasila, hana meurusan ulama Pancasila. Bacut treuk nyang keudua, bahwa bèk tamong di ateueh mereka itu pada dafa' zalim daripada ureueng Islam yang selainnya ataupun daripada dirinya, adakala dengan jalan hisbah, adakala dengan jalan tazallul, maka demikian rukhsah dengan syarat bahwa bèk dipeusulet dan bèk dipujoe, bèk ditinggai nasihat yang diharapkan bagi nyang kabul. Ini hukum tamong nyang gabeh. Nyang hukum tamong nyan. Nyang keudua, tatamong di ateueh mereka itu untuk dafa' zalim. Bèk zalimi lé gob. Ha? Tatala'al badru alaina, ban troh bapak komandan, panglima troh. Ha? Ha, bèk poh lé ureueng. Ha. Hana peue. Nyang nyan, nyoe ureueng nyang barô tabeuet na. Peue nyang geupeubuet jameun, peue nyang geupeubuet jameun masa konflik lé para ulama, ha? Abu di Kuta, Abu di Panton, ka meuninggai almarhum mandum, ya. Ha, bèk tapeugah ya that nyoe. Nyang ka geupeubuet jameun mandum nyang pat hidup surah. Ya, untuk dafa' zalim, mangat seulamat ureueng. Ya, bèk tudoh Teungku Pancasila. Ha? Nyang ka tudoh Teungku Pancasila. Meungon ngon pemerintah, hana peujak beuet huköm Islam. Nyang hana muphom huköm Islam dia. Ya. Hana, nyang peujak beuet lé ureueng awai nyan dasar ileumèe. Ureueng nyoe ka seulamat. Ha? Meumak geutanyoe nyan gohlom teupaih nyang kubu. Ka tapeugah Teungku Pancasila. Wallahu a'lam bissawab.